ס'האלט מיר דא מלכים פרק י ג. שנעלע recap, ס'איז געווען א געפערליכע split אין כלל ישראל, רוב כלל ישראל איז נאכגעגאנגען שבט אפרים, ירבעם בן נבט, און זיי האבן זיך גענומען א נייע קעניג, און בעצם ווערן דא צוויי אנדערע פעלקער, ווייל ווילאנג ס'איז בעצם וואלט נאך געווען א בית המקדש וואס וואלט זיי צוזאמגעברענגט, איז קען מען לייגן די political differences aside, און מען קען זיך נאך אלץ אנקוקן אלס די זעלבע people. די רגע אז ס'איז דא צוויי אנדערע לענדער, ס'איז דא ארץ יהודה און ארץ ישראל, אונז רופן מען אלץ ארץ ישראל, ווייל בעצם אלעס איז ארץ ישראל, אונז זענען אלע בני ישראל, אבער בעצם איז דא ארץ יהודה און ארץ ישראל. Judea, וואס מען גייט שפעטער רופן Judea, און בעצם ארץ ישראל. איז די ירבעם האט געכאפט ויאמר ירבעם בליבו איז אגב ס'שטימט זייער גוט אונז האבן שוין גערעדט דערפון אמאל אז עס איז געווען שבת צופרי אז חזל זאגן אז ס'איז דא א חילוק צווישן ויאמר בליבו און ויאמר אל ליבו. עס איז ממש זייער אינטערעסאנטע זאך. יעדע מאל ס'שטייט אין תנך אז א צדיק רעדט צו זיך אליינס, איז עס ויאמר אל ליבו. און יעדע מאל ס'איז דא וואס א רשע רעדט ויאמר המן בליבו, ויאמר ירבעם בליבו, ויאמר עשיו בליבו. חזל זאגן אז רשעים איז ליבם בידם, איז הם ברשות ליבם, אז זיי, אז רשעים איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין split, זייער אינסטינקט פירט זיי, ויאמר בליבו מיינט אז ער האט געטראכט, so basically זיין לב, זיין אינסטינקט פירט אים, און ויאמר בליבו מיינט אז ס'איז נישט דא דא צוויי voices, די voice פון זיין אינסטינקט, דאס איז די voice וואס ער האט, ער האט נישט קיין voice beyond דעם. ויאמר אל ליבו איז אז ער האט זיך אדורכגערעדט מיט זיין מיט זיין הארץ. ס'איז פשט אז ס'איז דא א זיך, און נאכדעם איז דא א הארץ. אפשר דוד, זען ווער ווער זאגט איין מינוט, לאמיר טרעפן, עפענען א תנך דא, ער search ן די ווערטער אל ליבו, מיר זעען א דוגמא פאר דעם. okay. ויאמר דוד אל ליבו, ויאמר השם אל ליבו, איין מינוט, דאס האסטו דוד, האסט כביכול די אייבערשטער, okay ווער נאך? that's it. און די בליבו, לאמיר דא search ן, ויאמר בליבו, דארף, איין מינוט, איז דא שטייט אויף עשיו, ויאמר בליבו, ויאמר עשיו בליבו, ויאמר ירבעם בליבו, ויאמר המן בליבו. א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. איז אויף דוד המלך און כביכול אויף די אייבערשטער שטייט ויאמר אל ליבו, און אויף רשעים שטייט ויאמר בליבו. זאגן חזל וואס איז די חילוק? די חילוק איז אז אז צדיקים ליבם ברשותם, און ממילא און כביכול אויך די אייבערשטער איז דא א בחינה וואס מען רעדט זיך אדורך, ס'איז דא צוויי, ס'איז נישט געפירט organically כאילו אלץ קומט פון די פון די הארץ, ס'איז דא זיך אדורכרעדן, טאקע אזוי זאגט די הארץ, אבער וואס זאג איך? יא א מענטש, יעדער מענטש דארף קענען האבן די מצב ווי טאקע ויאמר ירבעם בליבו, דאס זאגט די לב, אבער וואס זאגסטו ירבעם? וואס זאגסטו? דאס זאגט דער לב. איז ויאמר אל ליבו מיינט אז ווען ער האט אן idea רעדט ער זיך אדורך, ס'איז דא א process, און נאכדעם ער מאכט א הכרעה, זיין אינסטינקט מאכט נישט קיין הכרעה, על כל פנים. אונז האבן פרק י ג, איז איז די איז ירבעם האט אבער געהאט די פלאן, ער האט זיך געמאכט עגלים, אונז האבן שוין מאריך געווען די significance פון די עגלים, און די עגלים האט גע serve ט אלס א distraction, די אידן זאלן נישט גיין קיין ירושלים, אזוי געענדיגט, די אידן זענען געבליבן happy מיט די עגלים, מען האט געבויט א במה דארט, מען האט מקריב געווען קרבנות, מען האט געבויט א שטיקל בית המקדש דארט, ווי די פסוק רופט עס דארט, בית במות, ער האט געמאכט א בית במות, ס'איז געווען א במה, עס איז געווען א בית ביי די במה, ער האט basically געמאכט א fully functioning מקדש פאר די עגלים, again, לכאורה איז עס אין די גרעסערע picture צו די אייבערשטער, אבער אזוי דארף די עולם נישט גיין, די עולם זאל נישט גיין קיין ירושלים, מען האט נעכטן אויסגעשמועסט, בנצי איז נישט געווען, האט מען נעכטן אויסגעשמועסט אז ער האט געמאכט א יום טוב, ער האט געמאכט א חגא, שבדו מליבו, ער האט אויפגעבאקן א חגא, ער האט געמאכט חג א חודש נאך סוכות, ט ו חשוון. האט ער געמאכט זיין חגא מיט זיינע fake ע כהנים און ער איז געווען די כהן גדול, און דאס איז געווען זיין חגא וואס ער האט געמאכט, און ער האט עס דווקא נישט געמאכט די זעלבע צייט ווי סוכות, און מ'רעכנט אויסגעשמועסט ווען די רבי האט נישט געוואלט מאכן א אפילו א holy war האט ער נישט געוואלט מאכן, כאילו דו ווילסט גיין קענסטו גיין, איך טשעפע דיך נישט, כ'לאז דיך גיין, און ווי לאנג, פשט אויב מאכסטו א fight וועלן מענטשן גיין, ווייל דו ביסט מעורר א געוויסע שמד, right? איך מאך אפילו נישט קיין שמד, איך גיב דיך אפילו דאס אויך נישט. און אזוי דאן האט אויפגעהערט גיין. נו, והנה איש אלהים בא מיהודה בדבר השם אל בית אל. איז דאס אין בית אל, יעצט לאמיר נישט פארגעסן, ירבעם איז נישט קיין מפיל קינד, ירבעם איז א גרויסער מענטש, און ווען גרויסע מענטשן פאלן, פאלן זיי נידריגער, און אבער בית אל איז נישט קיין random פלאץ. קענסט נישט פארגעסן אז אברהם אבינו האט געמאכט א מזבח דארט, און בין בית אל לבין העי, יא, אברהם אבינו האט געמאכט דארט, בעיקר אבער האט יעקב אבינו געזאגט אויף בית אל, אין זה כי אם בית אלהים וזה שער השמים. יעקב אבינו זיין חלום וואס ער האט געהאט פון די סולם איז געווען אין בית אל. אולם לוז שמו עולה ראשונה, אבער ס'איז געהייסן בית אל, און יעקב אבינו האט געזאגט, אין זה כי אם בית אלהים וזה שער השמים, דאס דאס מיינט. איז ירבעם ווען ער pick ט א פלאץ צו מאכן עגלים, מאכט ער עס אין א פלאץ וואס הייסט literally בית אל, יא דאס איז די נאמען פון די פלאץ. וואס האסטו דארט פון אונז? okay, איז, און נישט נאר דעם, הושע זאגט בית אל, ושם ידבר עמנו. אז כאילו ס'איז געווען א פלאץ וואס איז געווען מיוחד פאר אה! ס'איז אפן! אלישע, אליהו, אליהו הנביא האט געהאט א school פון נביאים אויך אין בית אל. so זעסט אז ס'איז א הייליגע שטאט, ס'איז א הייליגע שטאט ס'איז מיוחד פאר נביאים. יעקב אבינו האט דארט געהאט די גרויסע מראה פון די סולם. איז דאס איז נישט פשוט. איז ס'איז זיכער אז ירבעם ווייסט וואס ער טוט ווען ער מאכט יענץ א פלאץ ווייל ס'איז טאקע א מקום מיוחד פאר השראת השכינה. so, נו, והנה איש אלהים בא מיהודה בדבר השם אל בית אל. וירבעם עומד על המזבח להקטיר, אונז האבן דאך נעכטן געשמועסט, ירבעם זעהט זיך אלס די אהרן הכהן, ער זעהט זיך אלס די, אלס אלס א ממשיך פון אהרן, און ער שטייט דא און איז מקריב אין front פון די עגל, ער מקריב אויף די מזבח. ויקרא און די איש אלהים, ויקרא על המזבח בדבר השם ויאמר מזבח מזבח, כה אמר השם, הנה, בן נולד לבית דוד יאשיהו שמו. בית דוד גייט produce ן א בן, מען רעדט נאך אין הונדערטער יארן, יאשיהו גייט ער הייסן. וזבח עליך את כהני הבמות המקטירים עליך, ועצמות אדם ישרפו עליך. אז וואס די כהנים, די fake ע פאלשע כהנים, לכאורה ירבעם בראשם. יעצט ירבעם גייט שוין נישט לעבן דעמאלטס, אבער די כהנים וואס דינען דא, זיי גייט מען, זיי, ער גייט שעכטן די כהני הבמות אויף די במה, אויף די מזבח דא ביי די במה. ועצמות אדם, און נישט בהמות, עצמות אדם ישרפו עליך. ונתן ביום ההוא מופת לאמור, דער איש אלהים האט געגעבן א מופת, ער האט געזאגט, זה המופת אשר דיבר השם, דו ווילסט וויסן? איז פשט אזוי, עס איז זייער א גרינגע זאך, איינער קומט אן און ער זאגט, זאלסט וויסן, דו טוסט דאס, אין טויזענט יאר גייט געשען כך וכך, נו, טויזענט יאר, אדער יא אדער ניין, איך גיי שטארבן, דו גייסט שטארבן, ס'איז נישט נוגע. זאגט ער ניין, זה המופת אשר דיבר השם, הנה המזבח נקרע ונשפך דשן אשר עליו, אז דער מזבח דא, יעצט, גייט זיך צעשפאלטן, ס'גייט זיך צערייסן, ס'גייט חרוב ווערן כאילו, און אלע, די אלעס וואס איז דא אויף דעם גייט זיך אויסגיסן. יעצט, ויהי כשמוע המלך אשר אשר את דבר דבר איש אלהים אשר קרא על המזבח בבית אל, איז ירבעם שטייט דאך און ער איז מקטיר, so ס'איז דא די די imagery קענסט דיך פארשטעלן, ס'איז לכאורה מ'רעדט דא פון עפעס א געוויסע חנוכת המזבח, אויב מ'גייט ווייטער אין די אין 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 די אין די rhythm פון וואס מען רעדט דא, און איך מיין אז חזל זאגן אז מען רעדט פון דעמאלטס, איז ס'sound אז די grand opening פון די במה אין בית אל איז געווען אויף די ט"ו חשוון. ט"ו חשוון גייט זיין א ריזיג, מען האט ארומגעשיקט, מען גייט דעמאלטס עפענען א גרויסע במה, א גרויסע מצב, און און דאס גייט זיין, א מינוט לאמיך זען. ערגעץ האב איך געזען, איך דארף עס טרעפן. איך דארף, איך דארף עס טרעפן, איך געדענק אזוי זען, אז ער איז אנגעקומען צו די חנוכת הבית, איז ירבעם שטייט דארט און ער איז מקטיר דארט. אויף די נייע מזבח, ס'איז א גרויסע ריזיגע מצב, און און אינמיטן קומט אן א איש אלהים ארץ יהודה, יא? און ס'קומט אן ארץ יהודה, ער קומט פון די שונאים, איז ער קומט אן ארץ יהודה, און ער זאגט וואס ער האט צו זאגן. ירבעם הערט, ויהי כשמוע המלך את דבר איש אלהים אשר קרא למזבח בבית אל, וישלח ירבעם את ידו מעל המזבח לאמור תפסוהו. איז ירבעם שטעקט אויס די האנט כדי צו command ן איינער וואס שטייט ארום דארט און ער זאגט אים כאילו אדער ירבעם אליין האט אים געוואלט כאפן אדער ירבעם האט געוואלט ווייזן אז מען זאל אים כאפן און ער שטעקט אויס די האנט און ער איז אינמיטן די עבודה אבער ער שטעקט אויס די האנט ותבאש ידו אשר שלח עליו ולא יוכל להשיבה אליו and he froze. און אז ירבעם שטייט אזוי און זיין האנט איז frozen והמזבח נקרע וישפך דשן מן המזבח כמופת אשר נתן איש האלהים בדבר השם. so די imagery דא, יא שטעל דיך פאר מען האלט, מען שטייט דא ביי חנוכת הבית, און דאס איז א חנוכת הבית וואס ווייניג מענטשן ווי ירבעם ווייסן וואסערע פגם און וואסערע חטא דאס איז, ער ווייסט אז די אייבערשטער האט בוחר געווען אין שלמה אין די בית המקדש, יעצט קען זיין ער ווייסט אז ער האט א געוויסע, אז ער טאקע איז א נביא ברצון השם, אבער די אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל גיין אין זיינע וועגן, און די אייבערשטער האט אים קיינמאל נישט געגעבן א היתר ער זאל בויען א אנדערע פלאץ חוץ פון די בית המקדש, די אייבערשטער האט משרה געווען זיין שכינה אין די בית המקדש זיכער נישט מאכן א פסל מיט א מסכה מיט וואס גייט זיכער לכאורה ברענגען מענטשן צו עבודה זרה, ירבעם האט געוואוסט ער טוט וואס ער טאר נישט. און צו די גרויסע מעמד אויף די חגא מיט די fake ע כהנים קומט אן א נביא און די נביא predict עס און אז ירבעם שטייט און ער ווערט paralyzed צורייסט זיך די מזבח און דאס איז די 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 weight פון די פון די פון די מחזה בעצם פון די מעמד. איז אויך די ווארט נקרע איז אויך די זעלבע לשון. פון אוועקרייסן די מלוכה. וואס קומט אריין נקרע פון מזבח, מזבח צורייסן. טאקע א אינטערעסאנטע לשון. יא. ויען המלך ויאמר אל איש אלהים חל נא את פני ה' עליך והתפלל בעדי ותשב ידי עלי. דאווען פאר מיך. יעצט כאילו די נביא האט נישט געמיינט דאס צו טון צו ירבעם, ס'איז געווען א נס. יעצט אינטערעסאנט, ירבעם טוט נישט קיין תשובה, ירבעם בעט נישט איבער, ירבעם זאגט טו דאס, יעצט פארוואס האט ער עס געטון? ויחל איש אלהים את פני ה' ותשב יד המלך עלי ותקרב קברה ראשונה. המלך, המלך, ער הייסט המלך, זעסט ער הייסט המלך דא? ס' bother ט נישט קיינעם ער הייסט המלך? המלך סתם, ער הייסט plain המלך. ווי געמ ווי ערשט הייסט ער ירבעם, okay, יא, ויהי כשמוע המלך, וישלח ירבעם. ויען המלך. ותשב יד המלך, וידבר המלך, ויאמר איש האלהים אל המלך. so מ'דארף דא מחלק זיין כאילו ווען ער act אלס א מלך און ווען ער act אלס א personal דאס, איך ווייס נישט, יש לעיין בזה. על כל פנים, דאס איז עפעס וואס מ'גייט זען דורכאויס די גאנצע תקופת המלכות אז די מלך, די מלכים קענען זיין רשעים, געפערליכע רשעים, אבער זיי זענען למעשה די מלכי ישראל. דאס דארף מען פארשטיין. זיי איז ער איז דער קעניג פון די אידן, ס'וועט קיינעם גארנישט העלפן. ער איז דער קעניג פון די אידן, נישט נאר ירבעם וואס ירבעם איז געווען א קעניג על פי נביאה, אפילו אחאב, אחאב איז נישט געווען קיין קעניג על פי נביאה, אבער אחאב איז געווען א קעניג, ער איז דער קעניג פון כלל ישראל, דארף מען אים געבן כבוד. ווייל סוף כל סוף ער פירט כלל ישראל. און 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 כלל ישראל איז בידיו. ס'איז ס'איז דא דא א געוויסע זאך וואס מ'דארף עומד זיין. אליהו הנביא געלאפן אין front פון די מרכבה פון אחאב. חזל זאגן מכאן שחילק כבוד למלכות. אחאב, יא אחאב, אחאב שטייט אויף אים אז אז ירבעם איז געווען צו צו פרום פאר אים. קיצור דא זעט מען דא אויכעט, די מלך האט געבעטן סוף כל סוף די מלך, מען געבט אים א break, okay fine, ער דאווענען די מלך זאל זיין געזונט. וידבר המלך איש אלהים בוא איתי הביתה וסעדה ואתנה לך מתת. קום צו מיך אינדערהיים, האסט מיך געזונט געמאכט, forget about די געפערליכע זאכן וואס דו האסט געזאגט, אבער למעשה דו האסט מיך געזונט געמאכט, קום צו מיך אינדערהיים, איך וועל דיך געבן עפעס א מתנה. ויאמר איש, איך וועל דיך געבן צו עסן, איך וועל דיר געבן א מתנה. ויאמר איש אלהים אל המלך, אם תיתן לי את חצי ביתך לא אבוא עמך, ולא אוכל לחם ולא אשתה מים במקום הזה. איך עס נישט, איך טרינק נישט, איך בין דא אויף א mission, און איך גיי אהין און צוריק, איך stop נישט. נו, פארוואס? כי כן צוה אותי בדבר השם לאמר לא תאכל לחם ולא תשתה מים, ולא תשוב בדרך אשר הלכת. גיי נישט צוריק די זעלבע פלאץ ווי די וועג דו ביסט געקומען, עס נישט די דאס, טרינק, קען זיין צוריק גיין, ער האט automatically איז ער געווען אויפן וועג ביי געוויסע stops, ער האט גיין אין אנדערע פלעצער, ער האט זיך פארזוימען ווייל די מענטשן קענען אים שוין I guess. א שליחות, א נביאה בעצם האט א תוקף, מען קען עס צושטעלן צו אלישע מיט גיחזי. ווען אלישע שיקט אים מיט די שטעקן דארט מחיה מתים זיין די קינד, אלישע זאגט אים רעד נישט מיט קיינעם. ס'איז גענוג זיי רעדן נישט אז יעצט ביסטו א שליח, יעצט act סטו אלס א שליח פון די אייבערשטער. especially אויב ער דארף אויספירן א מופת. אויב ער קומט זאגן א דיבור נבואה איז איין זאך, אבער אויב דו גייסט אויספירן א מופת, act סטו, האסט א געוויסע העכערע שליחות, און דעמאלטס ס'מעג נישט זיין personal וועגן דיך, דו דארפסט act ן אלס א complete object וואס די אייבערשטער פירט זיין דיבור דורך דיך, דו קענסט נישט עסן, דו קענסט נישט טרינקען, קענסט נישט ווערן distracted, און don't make it about you, ער גייט דיך געבן א מטוס, ער טאר נישט געבן קיין מטוס, ס'האט גארנישט מיט דיך, און ווען ער זאגט איך וויל נישט עסן איך וויל נישט טרינקען, וילך בדרך אחר ולא שמע דרך אשר בא בה אל בית אל, און נאכדעם גייט קומען א טראגעדיע וואס. ס'איז א מאדנע מעשה. כ'ווייס נאכנישט וואס איז פשט, כ'האף מארגן וועל איך וויסן וואס איז פשט, און אונז דארף מיר שוין גיין, ניין? איז על כל פנים איז דאס איז די נבואה ביי די, איך וויל זאגן ס'איז ביי די חנוכת הבית פון די טעמפל דארט אין בית אל, פון די עגלים, און האפענטליך מארגן וועל איך האבן א ראיה דערצו, און דא שטעלט זיך אויס א אינטערעסאנטע character, וואס דאס איז די נייע איש אלהים וואס אונז האבן זיך יעצט introduced צו, חזל זאגן ער איז עדו הנביא, און. מארגן וועט מען האבן אם ירצה השם קלארקייט און מען וועט זען נעבעך וואס וועט זיין די סוף פון די נביא.